Upat nga anay mga miyembro han rebeldeng New People's Army natagan hin pauna nga bulig pinansyal nga nagkakantidad hin 20 mil ka pesos kada usa. Ini in parte han benepisyo ha ilarom han Social Integration Program han gobyerno. Ginhimo an usa nga simple nga seremonya ha Provincial Social Welfare and Development Office ha Catarman, Northern Samar, kakulop nga adlaw. An mga anay rebelde in tikang ha Barangay Bonifacio, Lope de Vega ug Barangay Atipolo, Laoang, Northern Samar, Barangay Agsaman han Jipapad, Eastern Samar ug Paranas, Northern Samar. Nag-atender han nasabi nga okasyon an mga Civil Military Operations Officer han mga unit nga sakop han 803rd Infantry Brigade, nga hi Lieutenant Colonel Melesio Castillo han 803rd Brigade, First Lieutenant Rolly Sorilla han 20 IB ug First Lieutenant Josephus M. Rempillo han 63rd IB. Nakadto liwat han mao nga buruhaton hi Mr. Florentino Sumera Jr., an representative han Office of the Presidential Affairs on Peace Process o OPAPP para ha Rehiyon 8 nga mao mismo an nag-abot han bulig kan Mrs. Carmen Mejia, an Provincial Social Welfare and Development Officer han Northern Samar. Nagsaad man liwat hi Mejia nga bubuligan ngan iya aalalayan an mga anay rebelde para ha ira pagbalik ha piod han balaod ug para mangabuhi hin tuhay ug mamingaw kaupod an ira mga mahal ha kinabuhi. Sumala han 803rd Brigade, ini an kauna-unahan nga higayon nga personal nga nahatag an bulig pinansyal han mga rebelde nga bumalik na ha piod han gobyerno. Ug damo pa daw kuno an makakatagamtam han nasabi nga programa, labi na gud an mga nag-surrender tikang hadto nga tuig 2007. An Social Integration Program an inisyatiba han OPAPP para suportahan an Armed Forces of the Philippines pinaagi han Balik Baril Program nga nagtutumuyo nga buligan an mga rebelde nga bumalik na ha piod han balaod para ha tuhay ug mahimya nga kinabuhi. Labot la han una nga nakarawat han mga rebelde, makakarawat liwat hira han livelihood skills training nga benepisyo nga magkakantidad han 50 mil ka pesos. Para DYMS Teleradyo News Center, ini hi Kuya Jasper reporting.